Nuijat umtah, GMFDI chungchang thu hi nuijat umtah ahi bouvin ahi. Apom hon ichan in seipha un lang, ahilouva le ichan in eiho kiletsah peh un leng, amen, amen, hallelujah. O loupi pen, hallelujah. Ka ngah jing e ka Pakai. O leiset pon in kipah le jongle, Jesu nei hin nanom tiu tin peng peng jong leu hen. Hiche laitah a ilunga hung kilang khat le, tulai nam dinmun a kamudoh khat chu ipi ham tile, eiho i Pathen hou hi YouTuber ho dinga sum mu lona bep ahitan ahi. Aboi thou ve. Thil khat eiman ingailutna, thil khat eiman thupi tah igel a, midang in e banga nagel, midang in eina nuisat sat kiti ho vel chu nuijat umtah le jachat umtah khat jong ahi. Eima bolpeh kithipsah, kithipsah jing. Games ipi ham khat chu ikinal a, kinalsah, kithip a, kithipsah jing. Ahivanga mi mu dinga chu athemmo pen koima pachatna kichang lou. Houbung sunga lasah them pen akigel maithei. Na o chu koima ana ngainom kit lou. Ahivang koima nakoma seinom lou. Anangpi chu kinalsah tah la nasah sah jing. Hiche jong chu nangman kiseiphatna, kichoihoina ana ga man kit. Ahivang min pachatna chan lou. Hiche chu jachat umtah ahi. Eima ichan in kithemsa jong min them eisah louva, min eipachat lou laisah, akan lou ahi. Eima noinung pen akigel laitah min chungnung pen eigel pa loupi joh ahi. Hitobanga chu tuni khoa hiche GMFDI chungchang jong hi ivetna ingaito le, i Pathen hounau hi midang ten sum holna anei bep siu ta hila. Ahile i Pathen hounau hi, Pathen thu abem ima iseinau hi min anuijat bep siu ta hila. Ahilouva le i Lhagao Theng u akiphonna hi mi in film tho ho dan a eigel tau hila. Ahilouva le mihon kichepna eigel tau hila. Chapang ho pouvin kichepna nuijatna eigel tau hila. Film vetna eivet tau hila. Ahilouva i thilbol theina i thusei ho jong hi ani na kikal a min eile donbut, eile donbut tau hila. Lungmong lhamong a Pathen ihou talou piu hila. Mi in ithuseina, tuni khoa ithusei jinga einel kal ding mi kichu tho jing. Hiche chu tuni khoa GMFDI dinmun hi ahi. Gel u hite, ngaito u hite. Adeh a, hiche GMFDI chungchang hi akisei teng le hin, tulai YouTuber ho a dinga chu sum muna ahi pen tan ahi. A YouTuber ho chu ipoi, itaimo nau hilouvin, amuna um hon ibol pau chuna chu ahi. Thilpha hoi tahtah khat ipost a le chun views adang dang, subscribe dang dang pung dih lou ahi. Tulai tah GMFDI chungchang a kimangcha neo khat ahal khat toh YouTube a upload jong views le subscriber chu kholang peh gei jing ahi. Keima jing tah jong hi YouTube a GMFDI chungchang ho hi iga upload koma le views kholang peh peh gei jing ji. Tu chunga thilsoh isei u jong hi, kon ija he them na views jong kholang peh hung gei kit mai thei, ajeh chu GMFDI chungchang. Kasei nom chu, hiche views tam na chu kipah ding kilou ahi. Hiche subscriber pun man akal mana chu kilunglhai a kipah ding hilou ahi. Idinmun uva le ikhantou nau chu hoi dih lou ahi kasopite ho. Pathen thusei dihtah ho, Pathen thu YouTube a i-upload na hile, views kholang peh peh gei hen lang le kipah jo ahi. Ikinel nau, ikibau tam nau, ithuhil lhem ho po upload na views atam chu kipah dih lou ahi. Kasopite ho, gel u te, ngaito u te. A field sunga um ho jong dih ikisah u hinam? Lungmong sel a Pathen ihouna min eidem thei, aning khat a eisei sit sit jing thei kiti chu, o, adihlou khat joh hi um hitam tia ikhol diu dol tai. Ahin dem ho chu ipi tia eidem ham ti akhol ding ahi. Ahin dem ho chu nakin natho najao poi tia kinelpi pai jing ding hilou ahi. Ajeh chu GMFDI kiphudoh masanga Christian sakho kiphutdoh ahi. Igamsunga denomination tampi tah kiphutdoh ahi. Igamsunga pastor tampi tah kiphutdoh ahi, umdoh ahi. Hetna chihna scholar, Bible them mi tampi jong umdoh ahi. Eiho hi anukhah pen ihiuvin ahi. Hichena hi anukhah pen a hung pang ho chun mi jouse lamkai ding, thil thah poh da mi jouse kithunun sah dingin gu pou hite. Hiche kah jong idihmo nau khat ahi. Aching athem um soh joh chu doh a apha masem joh doh ding ahi, doh masat ding ahi. Eiho anukhah penpen in ana tongsah hesa ho chu ilamkai gu uva hiche chu hithei lou ahi. Cha dih kisah teitei na hithei lou ahi kasopite ho. Tuni khun athah beh in Gel u hite, ngaito u hite. Hallelujah, amen tiu tin, Pathen thu sei u hintin. Pathen thu ijat in sei u hitin, kikhom tin, nilhum lhum Pathen vahchoi la sau hitin. Tungging saiging thei bol u hitin, cho the thim jongle. Lhagao Theng apan lou chun kan dih dih lou chu kate. Lalsah chu, hichena chu, Lhagao Theng panna louva kikhop khop sanga chu, insunga thipbeh cha. Houin jong kai lou hila, insung mite toh maicham isem a, bu neh phat le kineh, imu phat le kimu le phajo ding ham ti kagel tan ahi. I Pathen houna a min eidem thei. I natohna a min eidem thei kiti chu. O, chuvang aphalou kha um tai ti pa hi gel cheh u te ti avel, avel a. Tuni kho a eikitem nom uvin ahi. Sopi le sopi khat ihiuvin, eimi cheh Thadou Kuki cheh ihiuvin. Christian cheh ihiuvin, Pathen hou cheh ihiuvin. Hiche jeh a akimuda tum, akiseise tum ding jong i um pouve. Amavang, nachate khu minu mipa in ahung mitmu a tinga, beri ahin chem a agu a, ahilouva le anaote toh ahung kidel a, kholai a ahung um a, kholai alen hat ham khat na le, boi, hiti hin khati hih in, nati a napho banga khu, tuni kho a eiho jong i Pathen houna uva hi kingailut vetsahna i kiphotho, i kihiltho, i kihil diu ahi tia jong i lah diu ahi. Kinelkalna kiphona i lah lou diu ahi. I Pathen hounau hi dih hinam ti o tuni khon vechil ding ngaito pha u hite. Ti tuni kho a i seidoh nom uvin. Sum le pai muna hijongle, ahilouva le khantouna machalna hijongle, alamdou beh a khantouna machalna hi i gamsunga kidei dih lou ahi. Hiche alen aneuvin gel thah u hitin, Pathen i hounauva hin athah beh in, adih ham, adih lou ham ti phatah a i kholchil diu, kimo nilnil, kimo taitah i bol lou diu ahi. Ngai jouse, Pathen in alhonpiu hen tin, Pathen in aboh tauhen.